Maar huilen mint u wel Mijn naam is Erinigal, story wacht in kuski. Delg nou riet ik heel, ik loop het story wacht aan wie nog kreeuw. Story am heel, en kochi ei pyjamas, ne jungle a bolgi, en mynd am dro i'r sarkas. Plwmpa deryn gyda cyw ar kangaroo Streion yn nos i sŵn y gwd i hw Mae'r hael yn mynd i'w wely Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu Dewch nawr i di cyw i glywed stori fach am un o'r criw Ie dewch da ni fyd cyw Helo bawb, chi'n barod am stori? Wel, dwi am ddarllen bolgi ar wyn bach Un diwrnod, roedd bolgi yn diogi ar y soffa yn yr ystafell fyw Heb ddim i'w wneud Roedd wedi diflasu. Roedd plwmp, deryn, llew a triog wedi mynd am dro, ond doedd bolgi ddim eisiau mynd. Roedd cyw a jungle yn glanhau. Doedd bolgi yn bendant ddim eisiau gwneud hynny. Am ddiwrnod diflas, meddyliodd. Ond yn sydyn, canodd y ffôn ac aeth cyw i'w ateb. Gydor ffermwr oedd yno yn gofyn i cyw ar criw. A fydden nhw'n fodlon edrych ar ôl, oen bach. Oh, neidiodd bolgi ar ei drad, wedi cyffroen lan. Cofiodd am yr oen bach roedd wedi gofalu amdano o'r blan. A'i got o blan gwyn, cyrliog, a'i drwy'n smwt. Roedden nhw wedi cael llawer o hwyl. Mae angen i ni baratoi, meddyliodd. Y tro diwethaf. Roedd yr oen bach wrth ei fodd yn neidio a chwarae yn y pwll padlo. Felly, aeth ati i lenwi'r pwll padlo, gan ddychmygu'r oen bach newydd yn prancio'n hapus yn y dŵr. O beth arall, meddyliodd, gan gofio eu bod nhw wedi cael hwyl yn peintio hefyd. Felly, aeth bolgi i baratoi'r paint a'r papurau yn y gegin, gan addo y byddai'n helpu jungle i dacluso ar ôl iddyn nhw orffen. Y tro diwetha, roedd yr oen bach wrth ei fodd yn cael stori ar y soffa, er ei fod wedi trio bwyta un o'r tudalennau. Felly, aeth bolgi i gasglu llyfrau a'i rhoi yn yr ystafell fyw yn barod i'r oen bach. Roeddodd ychydig o flodau yno hefyd, rhag ofn y bydda'r oen bach yn llwglyd. Pan gyrheiddodd gyda'r ffermwr, rhedodd bolgi i agor y drws. Yno, roedd ei ffrind bach newydd, yr oen bach. Roedd yr oen bach yma yn edrych yn wahanol i'r oen bach diwetha. Roedd ganddo got o wlan di a llygaid mawr tywyll yn disgleirio. Gobeithio bydd yr oen bach yma yn hoffi chwarae yn y pwll padlo ac yn hoffi peintio a chael stori, meddyliodd bolgi. Aethon nhw at y pwll padlo i ddechrau. Neidiodd yr oen bach i mewn, gan dysgu dŵr dros bolgi. Roedd e'n socian. O, dyma hwyl, chwarddodd bolgi. Sychodd bolgi'r oen bach gyda sychwr gwallt llew. Roedd gwlan yr oen bach yn fflwffiog iawn ar ôl ei sychu. Yna, aethon nhw i'r gegin at jungle i beintio. Doedd yr oen bach... Ddim eisiau peintio gyda brwsh. Dim ond gyda'i draed. O, am sport, chwarddodd bolgi. Ond pan oedd bolgi'n tacluso, diflannodd yr oen bach. Doedd dim golwg ohono yn unman. Yna, gwelodd cyw olion traed mewn paint coch y mynd ar hyd y llawr. Well i ti ddilyn yr olion traed, meddai cyw wrth bolgi. Syniad da, atebodd bolgi. Dilynodd bolgi'r olion traed o'r gegin, drwy'r cyntedd ac i'r stafell fyw.
yno ar y soffa, roedd yr oen bach yn cysgu'n sownd. Swatiodd bolgi wrth i ochr. Roedd e wedi chwerthu'n llawer heddi ac wedi cael diwrnod gwych. Y bore wedyn, dyma'r criw yn ffarwelio ar oen bach. Roedd yr oen yn edrych yn wahanol i'r oen diwetha. Ond roedd bolgi wedi cael mwy o hwyl fyth gyda'r oen bach yma. Ac wedi creu atgofion hapus iawn gyda'i ffrind newydd. Tan y tro nesa, hwyl fawr! Mae'n amser mynd i gysgu, bydd stori eto rhyw dro wrth i ddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.